Pamiarsa, ring pamargi tahun politik warsa 2024 sane jagi rauh, majanten mawesana ring sawatara sektor, silih tunggilnyane parikrama budaya. Saking Pemprov Bali sampun ngawangdeang pamargi lomba ogoh-ogoh santukan galahnyane nampek ring pamilihan umum utawi pemilu, nanging mabinayan sareng Denpasar. Pemerintah Kota Denpasar nglintangin Dinas Kebudayaan utawi Disbud pacang tetep nglaksanayang lomba ogoh-ogoh ring Sanga Fest warsa 2024. Indike inucap kabaosang olih Kepala Disbud Denpasar Raka Purwantara. Manut dane, Pemkot Denpasar tetep nglaksanayang lomba ring tingkat kecamatan. Lomba punika pacang kamargiang ring parikrama Kesanga Festival. Rauhe mangkin, Pemkot Denpasar taler sampun nyiagayang anggaran anggen pamargi lomba miwah festival sane pacang kalaksanayang ring bulan Maret warsa 2024 sane jagi rauh. Raka Purwantara ngwedarang lomba kamargiang anutin sakadi uger-uger ring warsa sadurungnyane, inggih punika lomba tingkat kecamatan. Inggihan ring suang-suang kecamatan pacang ngrereh tiga besar terbaik, antuk selanturnyane pacang maparade ritatkala Kesanga ngiterin Catur Muka Denpasar. Mantan Kabag Kesra Setda Kota Denpasar puniki taler ngwewehin, ring panureksannyane taler nenten mabinayan sareng warsane mangkin. Selanturnyane wenten 12 ogoh-ogoh terbaik pacang kaicen galah maparade raris katureksain olih para panureksa. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.